Balkaun úniku iha munisípiu Manatuto la'o normál no halo atendimentu ba komunidade sira hodi trata dokumentu sira hanesan billete identidade, pasaporte no rejistu kriminál, dezde lansamentu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha tinan 2024. Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, Luis Inácio Henrique Fernandes, konfirma, hafoin eziste fulan ualu balkaun úniku, munisípiu Manatuto kontinua halo atendimentu ba komunidade sira hodi trata sira-nia dokumentu. Tuir Autoridade Munisípiu Manatuto ne'e, ho balkaun úniku ne'ebé eziste iha Manatuto hanesan dalan ida hakbesik daudaun servisu sentrál sira ba munisípiu no hakbesik governasaun ba populasaun sira. Balkaun úniku Manatuto lansa dia 5 de maio 2024. Até agora, kala 8 meses ona, nia la la'o. Saida mak trata iha balkaun úniku? Iha Manatuto trata pasaporte, billete identidade ho rejistu kriminál. Ne'e, entaun ne'e. Agora pasaporte ita trata de'it kuota mai husi Dili, governu sentrál, mai de'it ba loron rua de'it. Semana de'it sira trata loron rua ho númeru limitadu. Agora ba BI ho rejistu kriminál sira trata depende de'it sira-nia atendimentu loron tomak. Sira iha funsionáriu balun mai husi MAE, Ministériu Administrasaun Estatál, i na'in rua iha ne'ebá trata husi Ministériu Justisa. La'ós de'it sira ne'ebá, mas servisu notariadu sira ajuda malu, para depois karik iha fallansu ruma sira trata iha servisu notariadu, ne'e ema bolu servisus delegasaun territóriu. Ne'e mak durante ne'e sira trata. Hanesan hakbesik governasaun mai populasaun, daudaun ona ho governu lokál ne'e hahú halo ona. Ne'ebé prezensa balkaun úniku ajuda tebetebes ita-nia komunidade sira, duké sira bá trata sira-nia dokumentu sira-ne'e iha Dili. Iha fatin hanesan, asistente balkaun úniku Lourenço Ximenes informa, tratamentu ba pasaporte provizoriamente semana ida iha loron rua, mak tersa no sesta, no númeru másimu 20, enkuantu BI no rejistu kriminál atende loroloron ho númeru husi entre 50 no 80 loron ida. Prosesu atendimentu iha balkaun úniku, iha ne'e atendimentu iha tolu, hanesan atendimentu pasaporte, billete de identidade, ho rejistu kriminál. Iha ne'e provizoriamente pasaporte, ita halo atendimentu, kada semana ida ita atende ba loron rua de'it, iha tersa ho sesta. Depois billete identidade ne'e loroloron de'it, ne'e ita atendimentu ne'e, nia númeru rejistu ne'e tuir ba aplikante sira ne'ebé mak mai halo. De vez em quando nia númeru ne'e kan iha aplikante ne'ebé mai uitoan, bele hetan de'it iha 20, nia rejistu númeru to'o 20. Kuandu númeru aplikante kan mai barak ne'e, nia númeru ne'e sempre sa'e to'o 60 ou 70. Ne'e kuandu númeru kan sa'e boot liu ne'e, to'o iha 70, 60, 80. Entaun, kuandu rejistu kriminál, rejistu kriminál sempre sa'e, númeru ne'e sempre sa'e hela de'it, ne'e 50 ba leten, loron ida. Hanesan pasaporte, pasaporte nia númeru ne'e, tuir bazeia ho oráriu ne'ebé ami hetan. Karik loron ida ami tenke atende ba iha 20 pessoas de'it. Atendimentu balkaun úniku ne'e, buat hotu la'o di'ak, ami sempre halo atendimentu di'ak ba aplikante sira, ou sidadaun sira. Kuandu sira ne'ebé mak seidauk hetan informasaun, ami sempre fornese informasaun ba aplikante sira kona-ba rekizitus ne'ebé maka presiza, hanesan pasaporte, BI, ou rejistu kriminál. Ami sempre ajuda sira atu fornese informasaun, atu nune'e sira bele komprende mós, atu tutan ba iha sidadaun sira seluk. Enkuantu Mário Bendito Soares Carvalho sente kontente ho atendimentu pesoál servisu balkaun úniku Manatuto nian, tanba bele atende sira trata dokumentu ho di'ak no tuir oráriu. Antes ne'e ha'u mai hatama ha'u-nia B ne'e, duramentu, durasaun mai iha semana ida de'it, han semana ida de'it mai direta. Simplesmente mai direta, prosesu la'o normál, la'o ho di'ak, atendimentu mós ho di'ak nafatin. To'o ohin loron bele foti fali foun. Sira atende ho di'ak, atende ho kapás, buat hotu sei la'o normál. Portál Balkaun Úniku Manatuto lansa husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha tinan kotuk hodi promove prosesu desentralizasaun no prestasaun servisu iha nivel lokál. Balkaun Úniku hanesan rezultadu projetu parseria entre Programa Nasoins Unidas ba Dezenvolvimentu no Ministériu Administrasaun Estatál, hanesan inovasaun importante ida husi governu atu lori servisu públiku hodi besik ba sidadaun sira.